Sa hermano, we are ser in the building. Bo sa caba esaki ta over di e mixtape cu ta bini cu hopi hende ta wardando riba dje caba pa mas cu aña caba The Bullies, Monster Man, Jazzer G, We a ser Ganja Inc. Ami ku Monster e gosado beso ku un pocoin ron herman men un po ta eli mene ku nungun pasa ainda sowieso pasobra e riba level di connection ku tin. E koe bo sa kaba no se nos ta pushe bek varios bia pasobra bo sa pa buska un produkto bon ku kaya lo gusta un ta fasil anto mas traha di di otro pais pa otro pais en zo kada ken ta bezig met andere dingen ook anto un ta masha fasil pero nos ta duro bezig riba e koe. E plus e koe den kuminsamentu sa kon? E tabata bay bira un otro un kona wak e ku a bira un collaboration koño ku ami tabo lo mi ta ke tin esi dia mi sa. E desishon di traha e mixtape a bini for di hopi hende ku ta kere tende un diss entre Monster i Jazzer of ken ta the best, ken ta kiko. Samuel ta bisa unu so di me Jazzer G ku Monster man. Bo sa kon mi me? Semper e nan ta bo sa kon spekulá yen konta wo e nega nan ta trahando ku otro. Ami ta ki banda nan te na anto amo ta e banda nan kaminda amo ta. Bo sa kon? Nos ta duna bosan un kos heavy. E clip di The Bullies ta filmá kaba, ku a ta filmá na Nederland ku Cartagena, un clip heavy ku boso lo por basilá riba dje. Internacional e shit. Mi sa ku bo sa dje clip. Ki bo sa dje clip? Si bo sa no sa dje clip, subi bo tin subi con riba YouTube Mostaman and Jazzer G Bully. Anto lo bin un clip mas di un disco cu yama Esun Cu Hopi Ke, produced by by Menaz. Anto Demi Hood tambe nos lo trae clip cu ta hunto cu Heft, Bondi, Green Gang, Monsterman Jazzer G. Anto asina e men e future rene bo ta bo ta Campy riba e mixtape, Heft, Bondi, Cali Boy anto cu Green Gang. Tin masha feat riba e koe pasobra bo sa nos ta buska echt pa trata gentenan cu ta riba upgrade upgrade of cu ta basta leu caba. Anto asina e kòke bisa ku ta un poko Kòrsou ta spera, Hulanda ta spera, e urban scene kompleto ta sperando. Anto mi ta kere boso lo keda satisfecho ora ki ora yega. Tin pa di Bitcoin riba bo, tin pa di bit tambe di LB, The Genius ei riba nan. Beat di Menasa tin riba, tin beat di Astronaut tin riba. Wak e fucking CD. Wak the bullies gewoon. Un Hulanda lo ponye riba kaya den Rotterdam serka Panoras, lo ponye Den Haag Toko Go, lo ponye na Na varios kaminda ku ainda nos tin ke laga bo sa, lo bo haña number di telefonnan. Anto na Kòrsou Tik Tak, Koko Loko, Ruba Royal Plaza, Boneiru, High Shop. Esei ta tur e kamindanan ku bo ta haña ku e CD. Riba kaya 25 eldu, den lugá nan e por ta pa 30 eldu of so, mi sa ki preis nan lo bute, pero nos lo bende riba kaya 25 eldu. Anto na Hulanda ta dies euro so pa e CD, mi ya pa di men. Bo por tin dies euro pa bo support negasnan ku ta buska moda di push muzik. Pa mi simplemente bo ta un bitch nega, bo no ta tel. So bo sa kaba, bo tin e support kon nan bon. Nos ta buska moda di satisfasé bosan ku ta e públiko, pero no mester dje e sèn, pasobra no ta gratis atras rone. Ken no tin dies euro pa wak ta buli su man? Dies euro, wak wak bo tin dies euro kon wak e kon e kon. Tantu rato bo keda. Puntra mi, keda puntra mi, Ey wak, wega tin no bulis, wega tin no bulis, ami tin tantu sèn. Ruman, si bo ke mi ta na ku sinkuenta euro me pa mi bai ku awèl, awor e ta dies euro. Kumpr'é. Danki na tur hendenan ku a kolaborá ku e kòki, producernan, Eddie the Genius, Menasa, danki na Ganja Inc, Chamo Ras ku tambe a kolaborá hopi, nos ta tin hopi delay en zo. Pero ku poder di Dios e kòke ta bin kla, anto bo sa kaba mostra man Jazzer G ta bullies nigga, support the shit, we a ser in the building. Sa kaba trò.